Sinar ke dak dampo. Adukan adukan nangtum trading license beha keklem a-license lang chok pa chokche ma pu arjupo dong. Anke adutni na business keklem avepin. Anke kachekrong na nelitum amonit si chekrong nami. Anke hadak achiklo jon vanglo tangka kirung latum. Mane a-percent achiklo chiklo lo tangka enam lok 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 lo. Lasi halaso business keklem nungpi apotlo tangka pi pura hokpere kaphere apotlo mati. Lasi kaphere atum amonit nangjap-etlo. Non e Karbi atum aning kipung abangke theso nangsakpi lamana chechak un-edet dok ilitum non. Ate, chechakpiklo mati ilitum non. Chechakpiklo. Apotsi halaso arni jongsi rat amei pi jongsi itum nangdolo pulo tangte, haladak ke Karbi Anglong kevang atum mane anuttin rat aso along anuttin asongjalo. Nelitum dak bang sirkep kachepadukdun haladak emen avelo bang jokta. Lapen emen chepadukdun halaso arni ke rong asar recho lapen rat det bangsi halaso arni ke lamrai bang dengpo. Mane mane songja rat keja lapen karjap atum mane ke lamthe bang chepachoi, bidi sore chepachoi pe he. Lasi halaso arni lo pulo tangte pini Karbi Anglong Autonomous Council along kedo parok atum an bangke non ke aphrang a-Karbi kali dei, non ke kachingrum kachingri ke klaivet papho longlelo pu kaphere bangso arni pen atomon japo. Karbi arahi lapen Karbi ardi ador bangso arni pen nangdopo. Lapen anparta state government ke Himanta Biswa Sarma lo mane Dispur asor. State government ke kaita Karbi Anglong pulote bang kachethak akhei, kachingri thekthe akhei pusi bang kaita nanghok mati. Halaso arni pen ke non a-Karbi ke prek tanglo pu kachingrum a-Karbi ba nangkaphere bang Himanta Dispur asor nangkaphere bang halaso arni pen chengpo, halaso arni pensi. Lapu jo. Lapen laso angdeng jongsi akangchir jongsi Karbi si Hemprek kenangpo. Karbi si akisung la Karbi Anglong si nangvir choklo mane Karbi chepangthek chot pen arjap rapet nang he. Lapen halaso arni si Hemprek kehang, Hemprek aputhak ta halaso arni jongsi laso ateng jongsi angri angdon isivet pulo tangte Hemprek alamrai ta halaso arni ma ilitum dengpot phita choklo ilitum. Lapu jo athe jasemet pet ke Hemprek kehang epi apot mane isi aparty Hemprek hangpo, kaprek aparty dunde, isi asong Hemprek hangpo, ha kaprek asong dunde, pini akaprek pelo Tapat along border alam ke, Jirikindeng along border alam ke. Pini ASDC chesongpo, penap Congress chesongpo, penap dik amuka chesongpo, penap amuka chesong, ari Karbi si he, border ta longle ta nangpet Karbi thurpak chesong le choklo mati. Pi apotlo kaprek kaprek chesong nanglang ke. Alam ke simple pik. Achisor alam ke ta la, chisor alam ke si itum mangpu mare lokko, mane daksi charting ada ilitum ke. Lasi non bang Karbi amen si envetlo lapen ilitum akam ke tang-etlo. Nelitum hane nangpathe nangne, nang-archo nangne, nangchini ta nangne, poho nang-arvak nangne, jindabad longle pura pu nangne, hala ta kachingri angtheklo, pini arni an inut ta poho nangvanpi lok abang avelang, ako atumi nangvanpi hala. Bokajan pen inut kevang do parok atum he. Latum chinine ma poho nangvanpi, ma lasi nangnelo chepon te do. Ate poho nang-arvak tanglo pulo tangte achar achar aning keso lok atum do ba, latum ke bang poho kacharvak aphansi bang chesong totle puli po mati. Lasi lata isi kachingri kacharju thek kachekroi angtheklo, pini arni an ta inut bak ta poho epak nang-arvak lok lapen ma nangpi abang avelang. Hala ta isi kachingri angtheklo. Lapu jo lasi lason thotsi, la non rat amei pi ahut abang ke, pini jasemet pet ke laso kachesong ke lake PGR chot kali, pu alangli non, Bokulia pen pu korte atum kevang lap ta dolo, Bokulia Volongkom Aji along ta, ni krepho apor pilo eviction klempo pulo klemkledetlo. Pini dak Phelangpi along ta eviction klempo pulo klemkledetlo. Longle patta pipe pu ta lata longle patta pithubom. Longle nangnam un-e adim si pini Karbi atum pente bang parok aso atum longle patta ke-ongthumu. Business keklem aphai bang parok atum trading license nang-ongthumu. A-Karbi Anglong si non abang ke aphai ave si non ke itum phan phlikep vet do phan pharo pen ke. Apotsi a-Karbi si nangjutkoklo ko lake non itum kachesong lake khei kali ti khei tangho longri longpat kacherai kom pu lake keknaplo. Kenglep alam ke non itum kereng nap ano kerengpo ke. Non lahai osomar atum non kevangji lang ave konatlo latum kedopo ke. Adim si avelo ke non ke, longle non tovar akung ta lake mo pen sa RVR AC la tovar akung bon pen cholo Karbi arong ke. Non ladak lang nambe Amri dak ladak ke Kopli pen Amreng. Kopli pen Amreng ke lake parok atum si nangcherai pamelo mati ladak ke. Nangli dak Kopli pen damchet do mane Charchim angbong ke nangtum inglong angbong si do chom to si sungset ta ateng he. Tame pu Jirikindeng mana bang nangchekombomlo ke. Lapu pen nang-arlubomlo ke ante. Kesung ke lapu dak rak isi vera kesunglo. Apotsi non abang ke Karbi si kesunglo apot, Karbi si kevir, Karbi si kejutlo apot, Karbi angbong chingki nang. Alamthe ke la chotlo. Karbi angbong, khei angbong chingki nang, kopilo itum keklempo, kopilo so khei keman ke, kopilo keklem, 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 klem ma kacheraiji ma kacheraire ma karjabim karjau si arjapjilo ne chokvir apen nang. Halaso arni pen ke Karbi kevirlo pu ka-surrender lo, kejutlo pu ta ka-surrender chipu thai velong parke. Lasi athepi ke hala ik chot lo, lasi nanglitum non dak Charchim pen kevang atum, pini Chinthong pen kevang atum, pini ha Tapat pen Amri pen kevang atum, pini ha pu Borpung, Tarapung, ha Duarbagori pen pu atok ano pen ke-an kevang-etlo. Tumi ning ta kereng no. Non penang no vang atum dolo. Ha Duarbagori pen kevang atum si auto along, tempo alongsi pini hadak si theng nangkethap lo, theng nangvanpi dak ingsam dukji. Pu la-an nangmatha, kamatha thek atum do. Mane ke arnam arni tiki pu vo nangkevanpi atum ta do. Lapu lasi halahai abang dak ahokpet ke itum ke chepaklang ta ke haihelo. Athe nelitum aphan nangmatha nangkiro nangkapathe pu jongsi klangtanglo te hala ta ke ne akaheno halaso angthek abang ta lasi kaike puverti Karbi atum aphan non amat ke kachesong pu amen ke songja po atum aphan poho arbak ritha ro ritha. Badu aphan kiro abang ro ritha, poho arbak ke bene rong asar habe pinpo recho aphan arbak chot. Athe la poho karbak helo kaheno nailo non itum akhei along non kemanthu. Chebai rong mati non ke, chelang rong nangli atovar isivetji, akemang ta isivet, akesung ta isivet di. Ta nangli laso poho pak ko-an ma kachelakha alongsi athe vophu kachithi Karbi ke asar lamthe non ta do mati ilitum ke. Rong ke rong ong lom ta la vophu kachithi the kachebong an ta dak la ghonta ghonta nanglitum ke. O amuka secretary aphan vophu pipedet pu aphan kachington kachini kachetheng kachechok kachingdar nanglitum ke. Lapu bom Karbi lang mati. Apotsi lahai abang ke jasemet pet nelitum ta lasi mo pen apulo nanglitum dak kevang ta nangrorelo, nelitum dak chepadukdet pu ta nangrori noi. Lapen nelitum aphan nangcherap, nelitum aphan nang la alongsi dolo tangho nangpathe halahai ta jat ta nangnelo, ilitum kachini nai abang ke nangli ta Karbi lo, neli ta Karbi lo, nangli along ta arpu dolo, neli along ta arpu lo, arpu abang dengrap pen nang Karbi arpu abang chechini noi. Ilitum ke pa Karbi arpu kachini si song arpu dengpo, song amen pen kachetheng kachethok kachechok kachethu kachethat ahem irit kachephri hala abangsi klem rong mati. Lapen lasi laso arni abang ke song pu amen pen ke Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong atumsi Karbi amen pen song pu alangtumsi dochotpo, athe non amat ke ining ingthir-et pen ke Jutang Asong lapen Lammet Amei nang helo Karbi pu pen kedundun ke pirthe jong hele jat ji puta apotsi halaso arni abang ke song pu amen ke Lammet Amei lapen Jutang Asong atum si dopo, lapen recho habe biro rong asar atum dopo. Rong asar ta song Karbi Rong Asar Amei lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei kra tangho kara pu amen pen kalilo. Ladak vanglo pune rong asar chatdi amen si dak kevangpo. Yo halaso abangsi chephlak avelo, Karbi ne Karbi chatdi atomon abangsi pajap nangpo. Lapen non jutang apharman pen, non pen arphek kejor, atar kibu, ape kethak, 2000 apekok ra festival ahut ke 10,000 ta namdet ilitum. Non pen ahor chutun, along hong pangreng arphek kejor, atar kibu lok pi apot pune om festival aphan pu ke ilitum. Festival pathe nangne pupe, rong aje pathe nangne pupe. Lammet Amei ta pathe nangne, pathe nangpo kenangsot lo. Ta hala pen akenangsot nei ke non ke elongle abangsi kenang, halasi epai pusi chekamlo ke laso longle aphansi ho. Laso longle si avelo, ako angkur kopilo pune angkur ke longle helo. Laso longle pensi parok atum voter list nanglonglo, business nangklem longlo, trading license nanglonglo, laso longle nangpathir pensi bang pupo ho, jat ason ta bang ladak pensi nangpathirlo mate longle pensi, lasi angkur ke longle helo pusi ilitum ta ekhei epi Karbi Anglong, epi Karbi Anglong ma aphan okle thengpi thengphrang le pu kali ke. Longle aphansi pu mati pi pu ke atum. Lasi arnisi Jutang Asong atum ta dak vang-iklo, Lammet Amei atum ta vang-iklo. Alanglitum lasi pulo, elongri lapen elongle jongsi ave tanglo pulo tangte jutang ta avedetji nangvirchok-ik pu. Bang railway station footpath along kedo atum aparok atum ke bang ante atum ke jutang lammet si bang alam avelo. Apok pima pima jemat hala chot bang netum jutang lapu helo pu alam si vel pi or munde avedetlo jata. Pini ejutang pu pi apotlo chepathelong mane laso alongle ajoinesi ejutang pu netum chepathelong chot mati. Apotsi mo pen ruilem detlo, lasi nanglitum dak do-an abangke rongbe rongthak don rap jirpo jirpi ko-an abang chethan-iknoi, nanglitum anuttin mobile ot bai pati ho. Penap ason jongsi mei dolo pulo doi pulote pini adap ason pen itum pangdak-ikpo. Pangdakpo, halaso arni abangke edon inut nangli pirthe jat aparty jat asong pu halaso arni ke Karbi si chepangthekpo. Mane pi sarpi a-flag nangche-ot nangche-otnoi, jambili thon mani manoi, chengpi chengso mani manoi, poho chepaklang chepa halaso arni abangke Karbi angthek si klangchotpo. Laso kachingri angthek helo Karbi ador, Karbi aman ke ladak ne thei thepo judi judi bosda. Lapen non la indefinite hunger strike ke Karbi Anglong along kechengsi lo keklem klem abang avepinlang. Pini an ni 14 lo. Niphai throk arni dak neli jirpo atum dak Teron hem adam asar do, laso arni an chodun chot pen chochepinlo, barpi ke throksi arni damlo, pini chethan nasi pini an ne barpi pen inut adam abang avepin athe langsi jun chotlo mati. Saline enpo, glucose enpo, ajak nangpupo, ai laso arni lam ningje re ti pu, choche pulo lam ningjeje ta chot, ningjeje ta nanglitum helo ving ving pen kevang ke, lamthe karju aphan le kevang kali mati. Lapen keso langdam rai nangpu aphan le kevang kali. Nelitum aphan keso nangkelang, nelitum aphan zindabad, nelitum aphan long live, nelitum aphan poho nangkarvak mane khei kejok ani kali. Te anuttin a-Karbi jonghe nangli school along kengpak chipidunde pin abang ta non alangli jonghe le arleng kesar ta Karbi Anglong kevirlo, Karbi Anglong longle abang parok nangcheraidetlo, Karbi atum ke lapu helo kesung epran mui kedam jonghe school dunde pin abang ta chini laso alam ke ningje thek ke. Ano kangthong amek kave atum ta anuttin ningje thek pulote pi apotlo Karbi Anglong sambi ke non. Ihut isi me thakthak lang thakthak dak kachesong ning arong mese charni jokplot chipu jokplot chehang jokplot. Pini laso Karbi pini konatlo kedo ke ante. Karbi hai-etlo pu ning arong jeji ningkan isi hini aphrang. Ave, lasi nelitum ladak kedo atum ke Karbi atum chingrum-i pule mane thinai. Karbi atum chingrum-i pule mane itum dak avi bunai. Lalo mane alomso chehang jojoji. Karbi atum chingrum-i pulote mane mekri meklang bunai pusi itum ke ladak dol mathalo. Kangchir kalang-it, kalang-it pen jongsi mekri meklang pen jongsi rat chophalo lapen rat aphan Karbi akesung alam thanlote arjui mane lapen ardi pi mane pini dak kangchir kalang-it pen jongsi itum lamthe jongsi ningje jason pini charchi menang le itum laso alam ardi ane daji ke. Si akechokche ke nane nake ilitum alongsi kedo. Chinthong pen vang vang vede ha pini atok atok ha Umkhirmi pen ha Kaziranga pen pini vang vang vedeji. Ta pini angkangpi atok ano Karbi atum anta pini dak vang vang-etlo kadokave ta. Anuttin chesik-etlo chesik ta. Lasi Karbi chepangthek nang, Karbi chepha nang, Karbi aran isi hokpo, laso Karbi khei kachingki, khei kachingki pen lamrai deng nang, halaso lamrai pen itum Karbi kevangji lang arni kopima, lammet ahin pilo lamrai dengpo ke. Ilitum non mo pen pindeng sumpot lam. Halaso arni asuri arni jongsi pini dak bang thokep thokep asuri armung jongsi itum chingrum pulote, halaso arni pen lamrai deng nang, pini pen ke Kheroni pupelo, pini pen ke Phelangpi pusi hangpo pu halaso arni pen lamrai dengpo nang. Pini pen ke Dengaon kali, pini pen Denarong pu itum hang nang. Pini pen ke Boithalangso kali, Vothatlangso pu irvet nang. Pini pen ke Bokajan pu kali, pini pen ke Sorihojan pu kali, pini pen ke Hanjanglangso pu itum hok pen nang pu halaso arni pen lamrai dengpo nang. Asuri phokep thokep armung jongsi kachingrum toto ining chethabor mati laso alam ho. Bangkep kachingki pen asuri armung kachingki alamthe le kaprek mati. Apotsi lamrai kedeng pu lapu helo lapen jasemet pet. Halaso arni jongsi kachingri, kacheto, kachinghon, Karbi kachepathe, Karbi kachinghon jongsi chetheklong tanglo pulo tangte, puthot thor arni pen ke Karbi atum aphan mane jongsi nudangso chutdok pulo tangte thurpak haidet pulo pulo tangte, anuttin a-Karbi along ta isi angthin kethe dopo, isi angthin kethe abang ke, ne jongsi arjap do nephit Karbi nangchethok toi pu isi angthin kethe dokokpo nangpar ke. Di, laso abang dokokpo lalo pulo tangte, komane theso sak pilang lam ta theso pensi pangjar un haipo nangpar ke. Komane ahan varpi ta, halaso ahan ahoton pensi ahen pen ahen ru ahen ru ateng pensi pangjar un haipo nangpar ke. Lasi Karbi atomon si kejaplo lake. Non ta Karbi atomon kejapsi dak Jengkro Krohem alongle. Dak Phelangpi dak Jengkro he ya. Ladak ke abonthok ke-en ke suri kep vet. Suri kep atang abonthok atang kanang chevoipo pu anak kipu kroi, krem akroi ke lake netum alongle pu chekrong thip. Ta la non Karbi atum la ningkan hini thom Karbi atum kachesong amen pen ke. Halaso Krohem alongle abang ke amethang si aning hangle pensi chevoi thuthaklo longle. Diphu along ta penang an edon doni ta hem phri bomlo kat bomlo ke lapusi pi pulo pulote laso Karbi atum asapso Karbi atum ning isi kachinghon angthek non kali kalang thurpak thurpak dolo mati. Ta la-an sosi atomon jap nanglang, lasi laso rat amei pi lasi non men chesik chedang iknoi, niphai ingkoi ra hini kalidet tahai. Lasi tam nini nithom angbong si mei pi kedopo apot. Ladak kedo-an atum abang anuttin ta bus ma, tractor ma, ne kopi ma, a Tata Mobile ma, a truck ma, auto ma, kadokave nangtum chesik iknoi. Halaso arni birta kelong ta laso arni ke sunek suno dak lake phridak po hat adim ke ladak po he ho. Aphit pondetpo hem phridak po labang aphit pondetpo. Ladak si jangje noi tovar chingki halaso arni ke Karbi Anglong ingkir japna. Karbi Anglong mati. Karbi atum kachingki aphan arnisi apor ente nanglitum na. Hemtum isi kachingki bang jok chedam longle chevang longle. Hemtum isi kachingki, Karbi kachingki, Karbi kachethan, Karbi atum lamrai kedeng, halaso arni ke Karbi atum Karbi dadagiri chepaklang nang, halaso arni Karbi Anglong si ingkir japo Karbi arnisi manvet laso arni ke. Apo ke. Lasi alam lahai cholo si kachingki kachethan abang alam ni yong lak lak det. Apotsi pupo kachingki kachethan alam ke lahai cholo pu alanglitum pu Volongkom Aji pen kevang atum ta do-ik yo pu ilitum pu, neli pupelo, pu alanglitum kaprek prek lapu thanbang atum ta do, thanbang pu, thanbang kali dak nanglerok ke Karbi lo. Thanbang pu thik pusitame lasi, ajak atum abang pupu lasi, mo pen chethan ik bomlo lasi. Karbi atum, lo kethek aphai avedet pusi Karbi nangkevirlo. Lo kethek aphai do nai intellectual avedet pulo pu. Karbi atum along lo kethek aphai dopiklo ta lo kethek aphai kavedet apot le ahokpet ke Karbi kevir kali. Pini lo kethek aphai atum dopiklo, pini IAS, IPS, ACS ta man atum dopiklo, officer ta man atum dopiklo. Nelitum pupe ladak vang pen bang sirkep aphan poho pen arvak tu archo tu nang kachesong nang nidun tu puna pupe. Sitame Karbi atum akesung ke la akesung. Karbi atum kevir, longle kangbo, ejakong kangbo, epran kedam kethinang, eman apeng kave aputhak an ke, at least hala Karbi akesung alam an ke kalanglo, laso akesung ke ahoklo pu an ta keningje tha. Nangli akesung alam kaningje helo kachesonglo mati. Ta ilitum ke laso aphai pini bang ko-an kethek kere atum si dak vang pen bidi nangpi vang dolo ho. Abi, ta lasi nikai ta Dimasa Boro atum aphan aware, Boro atum ke kethek atum pen anpar kethekthe, kethekthe atum pen hat kethek jengrong atum ke. Jong hele thekthe thomkep ne longle lapen ne khei pu chinghon theksi bang pini Himanta Biswa Sarma ta isivet puthakthak a-district lo, puthakthak a-Sixth Schedule lo, puthakthak a-council lo, ta dak itum ludam un-e haladak. Lahelo si Karbi Dimasa inut si apran kedam. Charchim prisek alam ahut. Lata Karbi tong apathine mane apathi chine lata. Ta ha Diphu Manja Longnit alamang Dimasa inut thilotlo. Inut kithi ajoine itum bang phlikep sose adim a-Karbi nangpathi pi pi pol aponde ne khei pu bang chichini apot mati latum. Pini Charchim Prisek along thilot komatlo pini case kangthur thek bang do. Sumila Ronghangpi aphan akereng me kaidut komatlo pini kangthur thek bang do. Oriwel Timung thilot pini komatlo dak si Tuliram Ronghang ra pini kengpak chibi am derang haladak pini arni anta. Lakh kep kipi hala alam kethek kali mati. Hala chot kalilang. Pini ladak kithi aphurun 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 ke thidedet, chikimudedet, thidedet, langtuk jandedet, chikimudet, thiri kaidetpo, ningkan isi vangpo, aporang lepo, chikimopo, milur kaipo, chardompo, chekak pun. Lasi neli tapat long ahut pu, Karbi atum burbok pik pu neliphan pulo ai, Karbi atum khei kesung ra, itum khei asong japo, chekrong alit song Rongphar kehai ke bang burbok pu, burbok pu puji neli pipor pupidetpo ke. Burbok pu kipu pusi Diphu along anar lerdang nelitum methang a-sandal pen kachesap. Pipolo pulo tangte neli Litsong Rongphar puli nelitum methang sandal pen kachesap kali. Neli kachesap ke neli inut Karbi pu apot. Party kapathe Karbi, song kapathe Karbi, dhorom kapathe Karbi, vophu kapathe Karbi, kachingri thekthe Karbi, kachinghon thekthe Karbi, ahok le era selo, komat Karbi kachinghon thek bang nelitum kedo ke. Apotsi chethan bom alam din bom nelitum dai kangsam pen nelitum ala poho, tempo lapen o lapu Tata Mobile pen nelitum dak kevang apot ingsam pon dukji apotsi kachingki kachethan alam thek lahai khelo. Nanglitum hadak damla solamang chingvai amek phino. Hala sorni bangke nanglitum Charchim Prisek pen nanglitum ko-an aprek jek nanglitum nangcheklang hala ke nanglitum alam lo. Ajo philo pen anbor pen nanglitum nangchejengji ma. Police daroka kaphere ilam lo, bang suri ko apa ko-an aphan nang poke. Arnisi nangpulo, law and order do manglo. Nanglitum an ke kachesong pajude kalitum nangrung pon, nangpon-etpo, jail nangpon-etpo pulo lo. Nelitum pulo nangpon oi. Jail pu nangpon, nangpon oi. Ta jail along nangponde, jail arlo mata atum an choche hadak pu. Nangpon oi dak lo. Athe jail arlo jongsi nangponde hadak mate an choche hadak ong siksak ong latum. Hadak arnivang a-doctor kehang nai, ambulance kehang nai, angton chejeng toi ke latum. Lasi jail nangpon oi ke nangpon oi po, cho nangdunpo, nangdunpo. Nelitum ke hadak jail arlo ta an choche nangtum pima klem nanglitum hang lapen nelitum jail nangpondet pen Karbi Anglong me kecho ke hala nangtum chelang oi pu. Amat lapu lapen ma pini nangthup lo pini ni krephli nanglerok anta pini thangta nangpusoi betet lasi. Nelitum ta ingthin kachepathe abangke lapen ning arong nelitum. Ning karong abangke pini kachesong angdeng kechun kechunche ke hala ke ingdeng hini alam lo. Ta ingdeng isi abangke Karbi Anglong a-Karbi arat atum la 90% a-Karbi atum ke amek pranglo non. Hala abangke ning arong lo pen, ining cheparong ra pen na. Lapen anpar abangke, isi pen abangke ladak ning kangsamthu abangke, pini kachesong aklam along bang pharo ke-an along, bang suri ko-an along kevang hala lam ke jeng, an semendak pangrum pete pini asuri ko-an neli et bodak a-field jangjil ho. Adap pen jengtut mati kai dam rit ke. Bang suri ko-an along kachesong aklam along kevang hala lam kethe kali. Bang suri ko-an along armung chejeng